Subiramo twumve. Mbe mw'abagabo mwe, ahantu bahababoheye bivuga binyarutse. Mwe bagabo, abantu bahababoheye. Bivuga binyarutse kandi twumve. Abo bantu babaho. Yewe bagabo, abo bagabo byase. Mbe mw'abagabo, ahantu bahababoheye. Aho hantu bahababoheye bivuge neza twumve. Turabe ico kintu. Turabuzukuru. Ubiriza. Nongeye kubasuhuza, amahoro y'Imana bane namwe, mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho uri kurebera kino kiganiro. Uyu munsi rero naho nkuko mubibona biri, ndi mw'isoko ngira nongere ngende mbaza bene gihugu bamwe n'abandi, ca kirundi cacu nyene, ca kirundi kitagoye mugabo kigoye mu buryo bumwe, twumve neza naho uko bimeze, twumve ukuntu bashobora kwishura, twumve ikirundi cacu aho kigera kugira ngo tukimenye. Ni ijambo rimwe nk'ibisanzwe, twama twongera twama tugarukana buri mwanya buri mwanya. Wewe utarakora subscribe, manzi ukore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo video nk'izi zize ziragushikira bitakugoye, ubashe kudukurikirana. Cameraman, twagiye. Basaza, vipi? Safi bro. Meze neza? Cyane gose. Uraho? Ego. Ndabona uri ku kanyobwa, akanyobwa nyene gakaze kameze neza. Ndiko ndagafata kweri, vraiment, ego. Okay, hama hari akajambo nashaka ko umfasha tuvuge, kandi ni kirundi mugabo ico kirundi ni kirundi mugabo kigoye mugabo kitagoye. Ndashaka uvuge ati: mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Uvuga unyarutse. Mbe mwabagabo, aho baba baboheye. Bagize iki? Aho baba baboheye. Subiramo. Mbe mw'abagabo mwe, ahantu bahababoheye. Mbe mwabagabo, aho hantu bahababoheye. Bivuga unyarutse. Ahantu bahababoheye. Soko ushobora kubitora. Aho hantu bahababoheye. Vuga unyarutse. Mbe mw'abagabo mwe, ahantu bahababoheye. Aho hantu bahababoheye. Bivuge vyose ubigira ku murongo. Aho hantu mwabagabo bahababoheye. Byase byabaraniye neza neza. Mbe mw'abagabo mwe, ahantu bahababoheye. Bivuga unyarutse. Mbega mwabagabo mwe, aho hantu babahaboheye. Nabashimiye cyane, nabashimiye cyane, bandanye mwinywera ku kanyobwa, mugire umugisha. Cyane gose mutara. Sawa. Soko, vipi? Meze neza? Bo soko, hari akajambo kananiye abantu, ariko ndashaka rero twumve ko nawe wowe ugashoboye kugira ngo twumve ikirundi cacu aho kigera mu kugira ngo twumve ko tukizi nk'ibisanzwe, kandi ndibaza ntikagoye, uraza ko gashobora. Uri ready? Ndi ready. Okay, ndashaka uvuge: mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Wivuga unyarutse. Aha, mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahaboheye. Mbe mwabagabo mwe, mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahaboheye. Mbe Bivuga binyarutse. Mbe mw'abagabo mwe, ahantu bahababoheye, binyarutse. Mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahaboheye. Subiramo. Mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahaboheye. Mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahaboheye. Bivuga unyarutse, bivuga unyarutse. Mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahaboheye. Thank you, thank you, thank you so much. Okay, umugisha. We frère, vipi? Poa man. Meze neza? Ego. Bo hari akantu gatoya nashaka umfashe, hari akajambo kagiye kananira abantu benshi batandukanye. Rero nagira ndakubaze kugira ngo nawe twumve ko ako kajambo wowe ugashobora. Uri ready? Ego. Biza rero. Ni kirundi c'abarundi, kandi kirundi kimeze neza, kiryoshe no kuvuga, kiryoshe no gutahura. Ndashaka uvuge iri jambo: mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Bivuga unyarutse. Subira mu twumva. Vuga ati: mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Bivuga ubinyarutse. Mbe mwabagabo, aho abantu bahababoheye. Ngo gwiki? Mbe mwabagabo, aho bahababoheye. Jomvire, ndashaka uvuge: mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Bivuga ubinyarutse. Mbe mwabagabo, aho abantu baha. Oya, subiramo, bisubiremo neza. Mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Wa, bisubiremo unyarutse. Mbe mw'abagabo, aho hantu bahababoheye, binyarutse. Mbe mwabagabo, aho hantu bababoheye. Byase. Okay, wewe ushobora kubitora ubona ko uratwenga cyane. Mama, ndashaka kavuge basi, kavuge neza twumve wewe. Mbe mwabagabo mwe, hano bahababoheye, kavuge twumve. Je navyo noshobora. Wowe bishobora, bivuge twumve, bivuge wowe bishobora, bigerageze. Wapi. Bigerageze inshuro imwe yonyine. Byase. Noshobora. Safi bro, ndagushimiye cyane. Yego. Vipi basaza, meze neza? Ni poa. Amakuru yanyu se? Salama kwe. Meze neza. Ni bo. Bo, hari akajambo nashaka ko musubiriramwo mu Kirundi, ni Kirundi c'Abarundi. Rero ako kajambo kagiye kananira abantu benshi, rero sinzi mwebwe mu rumenga mushobora gashobora. Mugabo ni Kirundi c'Abarundi kandi coroshe kuvuga. Rero nashaka kugira ngo namwe twumve ko mwokavuga mugatore, sivyo none? Muri ready? Nta kibazo. Okay, ndashaka kuvuge mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahababoheye, bivuga binyarutse. Mbe mwabagabo mwe, aho hantu bababoheye. Yo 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 yo. Umve mukama. Bagize iki? Aho hantu bababoheye. Ubiriza, ndashaka kubisubiremo neza. Mbe mwabagabo mwe, ahantu bahababoheye. Mbe mwabagabo abantu babo. Bibiri sawa. Umeze neza? Yego. Umeze neza? Mbarira rero. Ndashaka kuvuge mu Kirundi mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahababoheye, bivuge neza twumve. Turabe ico kintu. Turabuzukuru. Ndabatinya. Ubiriza, ndashaka kuvuga ako kajambo rero gusa ati mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Yo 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 yo. Kavuge buke buke basi. Umve mukama. Kavuge buke buke basi, mbe mwabagabo. Imana nawe ndagupime. Ndimi culimo. Oya. What type of plane is this? My lord. Ego, hama mwe byanse rero byahavuye byanga neza. Byavuye byanka, none nka wowe wobidushobora. Bigerageze, nabisubiyemwo, mbe mwabagabo mwe, ahantu bahababoheye, bivuge nyene uko nyene. Bivuga ubinyarutsa nawe kugira tubyumve. Nabinyarukije, mbe mwabagabo mwe, ahantu bahababoheye. Gasubiremo, navuga basi nkuko je. Ndabona ururimi rwarateye impaka, sinowavura simba imipaka ntayishoboye. Yo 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 yo. Umve mukama. Vyanse neza, vyanse. Twe twagerageza. Vyanse. Bivuga ijyanye matwi twumve ko bishobora. Mbe mwabagabo mwana baboheye. Manzi uvuge nawe akajambo. Ingo ngaho, ingo manzi uze, manzi uze. Ingo kavuge uraba abantu hariya muri kamera, ingo. Kubera kamera ikiradufata, ingo. Ingo rero ingo. Ingo. Ingo, nanje ivyo uvuze nanje ndaza kubivuga. Vuga ati mbe mwabagabo mwe, ahantu bahababoheye, bivuga uko nyene. Mbe mwabagabo, aho hantu bababoheye. Vyanse neza, vyanse. Okay, ndabashimiye cyane. Bandanye kugira ibihe vyiza. Musaza, basi ndashaka aho bivuge tumve ko wo bitora wewe. Vuga ati mbe mwabagabo mwe, ahantu bahababoheye, bivuga binyarutsa. Mbe mwabagabo, aha hantu bahababoheye. Bivuga binyarutsa. Mbe mwabagabo, ahantu bahababoheye. Yo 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 yo. Umve mukama. Ni Kirundi cyacu, ariko ni Kirundi kigoye kuvuga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ndashaka usubiremwo utuje. Mugabo uvuge nyene ushiramwo speed. Mbe mwabagabo mwe, ahantu bahababoheye, bivuga binyarutsa. Mbe mwabagabo mwe, aha hantu bahababoheye. Subiramwo. Mbe mwabagabo mwe, aha hantu bahababoheye. Sawa bana, kugira akazi keza musaza. Ye, maniga vipi? Safi. Meze neza? Ntano. Muri aho meze neza? Eh. Ndabona muri mu tuntu n'utundi. Ntano make. Muri mu tuntu n'utundi. Na cyane cyane ego. Okay, hama sindabarambira, hari akajambo gatoya nashaka ko mumfasha. Ni Kirundi c'Abarundi, ni Kirundi cagiye kinanira abantu, ni jambo riri mu Kirundi ariko iryo jambo ryagiye rigishaka kugenda rigora abantu bamwe n'abandi. Rero iryo jambo nagenda babaze, sinzi ko mushobora kuritora namwe nk'Abarundi. Sinzi ko iryo jambo ryari ryongera ko bariko rishobora. Mworishobora? Ego. Nashaka kuvuge ti mbe mwabagabo, ahantu bahababoheye, bivuga binyarutsa. Mbe mwabagabo, ahantu bahababoheye. Bivuga binyarutsa. Mbe mwabagabo, ahantu bababoheye. Bagize iki? Mbe mwabagabo, ahantu bahababoheye. Wewe ndumva nawe ushobora kugatora. Soko vipi, nawe ushobora kugatora akajambo? Ego, je no gatora ko. Kavuge tu. Subiramwo twumve. Mbe mwabagabo, ahantu bahababoheye, bivuga binyarutsa. Mwe bagabo, abantu bahababoheye. Bivuga binyarutsa kandi tu. Abo bantu babaho. What type of plane is Yemwe bagabo, abo bagabo. My lord, I Vyase, wonder. nabihevye. Bigerageza, iri ni inshuro ya nyuma bazi. Ni Kirundi, mugurumva ko ari Kirundi c'Abarundi kandi ni Kirundi kiryoshe gutahura. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye, bivuga binyarutse. Mbe mwabagabo, abantu byo bababoheye. Ntabyo noshobora. Mbwira uyu. Bro, ushobora gatora yawe? Shagira umuntu yogerageza buke nyine. Bigerageze twumve. Wewe umusaza we vyanse, gerageza nawe twumve. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye, ubinyarutsa nyine mu Kirundi. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu baba Yo, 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 yo. Umpebo. Ijambo riragoye nubwo ari Kirundi kibacu kiragoye. Vyanse. Biragoye. Bisubira iyindi nshuro ya nyuma basi, mugurumva ko ari Kirundi kandi kiryoshe no kuvuga. Bivuge basi witonze. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu baboheye. Okay, bivuge kandi. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu baboheye. Yo, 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 yo. Mugana ugivuge witonze basi, bivuge basi we witonze twumve nyene, witonze nyene, ugiye buke buke. Mbe mw'abagabo mwe, aho hantu bahababoheye, witonze. Ego, mbe mwabagabo mwe, aho hantu bahabahoheye. Sawa, ndabashimiye cyane, mugira akazi keza. Yes, nshimiye wewe wafashe akanya ukurikirana ino video kuva ku ntango gushika iheze. Wakoze kubana natwe. Ndagutsa kufyonda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo video nk'izi zize ziragushikira byoroshe cyane. Ciao ciao.